ngātīngi mēsī lāngu ya tsāwañīni yung mārīs. Lāpa tōyā tēne bēti dī ngā bē ngā nōba tsā māsī bē kēpshī nāmbasu tēngi jūpa tā chēpa tsāngma nōba rīs chīni wātā pā kālōni rūngi tī tū nāngi tsāwañī yung sīgi mārīs. Tā tīndi kī gyumzēn lā tēne ane sūsū tāngshī chītāng rūgu tīndi yung sīgi rīs. Kīrūng kāshirūm chīgi. Sē tā chū tīndi sūngu tā. Never. Dīgī dōba kārī tō, jī tsōgō gī dōba dī kārī tō, dī nāmyū lā tāgī, tāgī tā lēgā chī guayā chāwā yīn zā, mēni yā sāmbā nāmbā tāngmā chī kāwā chī, tā lōb chōng chī kārī chī nī mā gā yō nā, sā chī yuwa lē tū, dī nāmyū tā tūmbā chī guayā chī. Nība dī, gyōjī nība dī kārī rā sī tū kārā, mī mā mā wā chī tāndā yā tī nī chī kārī sō rī, chī pē tī kārī sō rī, tā dī ngdū gī shī yō gī mā tāngmā chī nī, mōng bā gī mōng nī lī mā sī wā chī nī. Bi chingzhu zhugu di matoba chi dede yorwa. Ti yindu kaala, di nizhu tili tagi tagi machi na khunzu egile thumarwa. Di nyi da ta gudu kaala di pasala di zhuga chio mindu, rangwa mindu. Sosa rangwa yomar, di. Chiza di suri chi ngune cha zhugu yorwa, yagile cha du kaala. Di nga ma sandorum chi kurang xie nyungri ta. Yorwa, mani ya chik logar shungzhang rwa khanri chindu da, yagi sacha tili le cha du kaala. Ani chundu dhu masunna ti chola mandru rin rosa mindu. Rosa mindu, tsa sandurum tsa sonda. Nga ma shenyu rukuna, rwa. Nga ma yana xiongye zoro nga rwa chenpo yu rwa.